Nu es et aul meist krakjt Wienachten un doano well ekj die wiesen, woo ekj dit Joa utjestroomt hab. Ekj hab mie daut soo eefach jemoakt. Ekj doo normal met daut, waut ekj hab, moak ekj mie irjentwaut reed un stroom soo daut ut. Oppem Desch haud ekj dan een Teelicht brennen un dan uk noch een bät Deko doarom jelajcht. Soo daut haud ekj daut oppem Ätdesch stonen. Dit Joa freid ekj mie besonda toom Utstromen, wan ekj een Deel Freschet haud, Nieet, waut ekj nich ea jebrukt haud, dan jeit et besonda scheen. Wan mie Sachen too läach sent, daut mie daut too läach loten deit, doo ekj soo hia un doa Bieekja unjaleenen. Daut moakt daut dan eefach een bät hecha. Un dan pausst et aula toop wada met bäta. De Laterne, waut du hia sitst, dee wia eejentlich witt, oba dee sach aul nich soo schmock un dan deed ekj mie dee eefach met Sprayfoaw schwoat oppfoawen. Wan mie Ideeen fälen, dan go ekj hia opp Pinterest un doo doa noseenen. Ekj schriew dan nenn de DIY, daut es eene Aufkjierzunk von Do It Yourself, daut heet opp Dietsch äwasat, moak die daut selfst. Un du kaust die dan leicht soone Ideeen finjen, waut du omsaten kaust. Daut wia een bät de Inspiration, waut ekj haud. Krakjt dise Siedbenja met de Eesen doaraun. Ekj hab hia daut aundasch jemoakt, ekj haud veschiedne Huach. En daut tweede Bilt sach mie daut soo schmock, daut doa bowen soon Jreenet wia. Oba soont funk ekj dit Joa noch nich. Un oba daut wudd mie uk gaunz schmock jeloten, daut doabie to doonen. Soo, miens sach een bät aundasch, oba wia von dit inspirieet. Wan et to Jeschenkja kjemt, es daut wichtich, daut dee ut Leew komen. Väajet Joa to Wienachten kjrieech ekj een Gutschein toom Deko enkjeepen. Un ekj nutz daut uk fuaz hinja Wienachten ut. Dan wia et aula em Aufschlach un soo daut haud ekj daut zwoa daut gaunze Joa lijen, freid mie oba dit Joa dan omsoo mea daut Fresche to brucken. En dise Joaren kaun maun eefach emma Wienachtsdeko doatoo kjeepen. Un wan maun doa een bät met de Kjlieren oppaussen deit, daut neutral hoolen deit, dan haft maun met de Tiet een Deel, waut dan irjentwoo jeit veschieden to kombinieren. Un äwens es Wienachtsdeko uk eene goode Idee, to Kjast to veschenkjen. Wan et neutral es, daut dee toom Biespel Golt ooda Witt ooda Silwa ooda Schwoat es, dan pausst daut irjentwoo bie, wan dee schmock lat. Un dan haben de Brutlied waut, waut see om Wienachten fuaz kjennen oppstroomen. Toom daut rajchte Jeschenkj trafen, halpt daut, daut maun weet, waut de Persoon interessieet, ooda waut dee sikj wenschen deit, ooda waut dee fälen deit. Wan wie daut aula oba nich weeten, dan es et sea eefach, soo daut irjentwaut toop to stalen, waut von Sachen voll jemoakt woat, waut maun utbrucken kaun, ooda waut maun emma brucken deit. Un dan jeft et Jeschenkja-Ideeen, waut ekj mie wudd bloos bie miene Jeschwista äwanämen, ooda bie Menschen, waut ekj sea goot kjan. Toom Biespel, du sitst, daut doa em Hushoolt waut fält, waut een bät jrata es. Dee woat veleicht nich komen, saj wie mol, daut hia opp dit Bilt, to de Laumpen doa bowen. Wan du weetst, waut äa Jeschmack es, kaun maun uk soogoa soo waut aus daut to Wienachten schenkjen. Ooda em Gank een Spälj, veleicht wellen dee daut uk aul lang, oba see komen doa eefach nich too. Soo waut kaun uk eene sea feine Jeschenkjidee sennen. Waut uk eene goode Idee kaun sennen fa Elren to Wienachten, es, wan maun irjent een Projekt aun dän äa Hus deit. Daut kaun maun aus Äwarauschunk doonen, wua maun weet, hia es eene Oabeit, waut doa fält to doonen. Ooda uk maun kaun daut beräden, daut maun sajcht, dise Oabeit well wie junt aus Wienachtsjeschenkj jäwen. Ekj jleew, daut es uk waut, waut de Elren väl räakjnen. Un besonda wan dee aul väle Dinja haben un eefach aun daut Tietliche nich daut brucken, nich daut Bedürfnis haben ooda daut an fält daut nich, dan es et foaken wieetvoll, wan maun soone Sachen deit, waut doa jedonen motten, waut an veleicht uk een bät schwoara felt. Eene goode Idee kaun uk sennen, wan maun sikj irjent eene Tiet enplonen deit, wua maun waut toop deit, aus Famielje ooda aus Frind, met de Kjinja ooda Elren, wua maun irjent een Ausflug plonen deit ooda irjent waut Besondret, een besondret Abenteuer moakt, om Erinnerungen to schaufen. Ekj kjrieech dise Wäakj eenen Jeatsläpel jejäft, disen hia. Ekj hab mie doa soo too jefreit. Ekj wudd mie nich nieen jekoft haben, dit es mien oola hia, wäajen dee es hia noch to brucken. Dee schauft noch un es nich twei. Ekj jleew, äwens dit woat sennen derchsichtich jewast, wan ekj rajcht sie. Oba met de Joaren, dan veliet jie dee siene Klia. Doa well ekj die Moot toospräakjen, wan du Sachen kjrichst, kjikj dien oolet aun, un wan daut oolt es, doo daut fuat. Disa kjemt fuat, dee woat uk nich en de Schuffel trigj nenn. Ekj hab nu een, disen, un dän woa ekj brucken. Ekj bruck uk bloos een. Un soo doo ekj daut äwent uk met Haundieekja. Krakjt met dise hab ekj daut soo jedonen. Ekj haud krakjt soone aus dise, bloos waut dan aul soo jebrukt wieren. Un dan met eemol kjrieech ekj fresch soone aus dise jeschekjt. Un wia soo froo doafäa, daut de aundre fuat. Un fa soont brukt kjeena een schlajchtet Jewessen han. Foaken feelt sikj daut een bät soo, daut manche Menschen denkjen, daut et Krusen es, ooda daut et, jo, daut et nich mott, ooda daut Sachen waut opp daut latste motten aufjebrukt, oba wie derwen ons uk aun niee Sachen, waut wie jeschenkjt jekjräajen han, erfreien. Un daut darfst du uk. Soo, veleicht hast du Dinja lijen, well ekj die mol Moot toospräakjen, doo daut aule fuat un bruk die nich. Soo daut dan hast du däm uk eene Freid jemoakt, wäa die daut jeschonken haft. Dee weet, daut es em Jebruck. Un jo, ekj woa mie aun mien nieen Jeatsläwel erfreien. Dee woat mie goot deenen. Un de aundra kjemt fuat. Soo doo ekj daut met, jo, Kjäakjenhaundieekja, aundre Haundieekja. Wan et soo waut es, waut ekj jekjräajen hab, waut ekj oba noch waut Feinet hab, ooda meist niee Sachen hab, saj wie mol Bodhaundieekja, wan ekj noch meist niee hab un kjrie dan wudden, dan woa ekj dee wajchlajen, maunchmol schenkj ekj dee wieda, ooda, jo, bruk dee dan irjentwan lota. Daut schauft jo uk noch emma. Oba kjeena brukt sikj schlajcht feelen, Dinja, wan daut nich gaunz vebrukt sent, fuat to doonen un see niee to brucken. Hia well ekj oba nich Moot toospräakjen, emma daut Niee un daut Baste un daut Fresche to kjeepen, waut eenem schmock lat. Nä, bloos daut brucken, waut eena jeschenkjt jekjräajen haft. Veleicht hast du soone Sachen. Kjikj mol dien Schaup no. Un jo, dan kaust du daut brucken. Ekj wensch die noch eene jesäajende Wienachten un bat toom näakjsten Mol.